po yung request ni Pablito Garcia. Peter Pablito Garcia. Yan. Dalawang pata. Tapo mga tenga. Yan. Ito na po yung request ni Pablito Garcia. Yan. Kasi pata. Yan po. Shout out kay Pablito Garcia, Peter. Sa mga lasinggo ng Conti Conquest. Yan po. Happy birthday. Ayan. Nakami tayo. Tilapia. Yan. Shout out kay Rodney Serapion. At kay Pablito Garcia. Okay. Alright.